Es cierto que usted llamó a Maite. Pensar que mi egoísmo era el origen de tu tormento no me dejaba vivir. Entonces aprueba mi relación con ella. Mi moral rechaza este tipo de unión, hija, pero mi amor por ti es muy fuerte. No quiero ser la culpable de más infelicidades. Me equivoqué con Ildefonso. Y ese error me va a acompañar toda la vida. Seguir mirando al pasado no sirve de nada, madre. Ildefonso era un buen muchacho. Pero se vio arrastrado por la mentira y por la falta de tolerancia. También él me mintió a mí. Y lo pagó con su vida. Estabas tan destrozada que no me podía quedar con los brazos cruzados sin hacer nada. Por eso decidí llamar a la que es tú. ¿A su pareja? Dígalo. Porque eso es lo que somos, Camino y yo. Dos personas que se aman con locura y que no pueden vivir la una sin la otra. ¿Por qué le cuesta tanto llamar a las cosas por su nombre? Si me está pidiendo que acepte esta relación. Lo siento. Lo siento, no puedo. Pero tampoco puedo ignorar los sentimientos de mi hija, como lo hice en el pasado. Amo a Camino por encima de todas las cosas. Solo deseo que seas muy feliz. Aunque sea conmigo. Si ella le ha elegido usted, yo no puedo hacer nada más. ¿Lo dices tú en serio? Le he pedido a Maite que viniera. ¿No te parece suficiente? No sé, madre, entienda mi desconcierto. Usted no es de las que se salta los prejuicios en nombre del amor. No te equivocas, hija. Me he casado con Marcos. Y si te pido que tú hagas lo mismo es porque te quiero. Entiendo perfectamente que desconfíes de mí, pero la vida nos enseña, la vida nos cambia. Madre acaba de decir que no puede aceptar la relación que tengo con Maite. No sé dónde está ese cambio. Mi cambio consiste en no interferir más en tu vida, como lo hice en el pasado. No quiero someterte a otro calvario, como lo hice con tu matrimonio con Ildefonso. ¿Y está dispuesta a ceder? ¿De verdad? Sí, solo te pido que me perdones. Sé de sobra que el afecto y el cariño ya lo he perdido del todo.
Usted siempre va a ser mi madre. Y no puedo evitar quererla con locura. A pesar del dolor que ha estado ahí. El amor siempre triunfa. Y es el sentimiento más fuerte. Y es lo único por lo que merece la pena luchar. Y la perdono. Te quiero. Te quiero mucho, mi niña. Yo también, madre. ¿Apenas hay dibujos nuevos? No sentía ganas ni de seguir viviendo como para ponerme a dibujar. Para tu madre ha tenido que ser muy difícil transigir con nuestra relación. Sí. A mí también me ha sorprendido mucho ese cambio. Bueno, supongo que la posibilidad de perder el amor de una hija la ha convencido. Me rompe el alma al pensar en tu dolor. Un dolor que yo no he podido calmar. Has debido sentirte muy sola. No te haces una idea. Si al menos alguien hubiera podido consolarte, pero solo Felicia y quizá Liberto conocían nuestro amor. Ha sido un calvario, Maite, no puedo mentirte. Y solo deseo no tener que volver a pasar por ese tipo de dolor nunca más en la vida. Debemos marcharnos cuanto antes. Mañana mismo, por ejemplo. ¿Mañana? Sí. Vayámonos mañana a París. Aparte de tu madre, no hay nada que te ate en esta ciudad. Me ha supuesto un gran alivio poder reconciliarme con ella. ¿Quién te lo iba a decir? Jamás pensé que sería ella la que te llamase. Me parece algo imposible, casi un milagro. Los milagros no existen, Camino. Solo existe la fuerza del amor. ¿Qué haría yo sin ti, Maite? Y yo sin ti. Pero ¿Pero qué? necesito que estés convencida del paso que vas a dar. No quiero que esto sea una consecuencia de tu dolor o de tu culpabilidad. Maite. Yo solo quiero estar contigo. Y me iré a tu lado donde quiera que tú vayas. Vas a cambiar de país. Y de costumbres. Y será un cambio que me permita estar a tu lado. Y que podamos vivir nuestro amor. Pero no podremos proclamarlo a los cuatro vientos. Tendremos que esperar hasta que la sociedad acepte nuestro amor en libertad. No me importa. Me da igual tener que vivir encerrada entre cuatro paredes y es contigo. Te amo, mi amor. Jamás he estado tan segura de algo en mi vida.